Witam serdecznie. Dawno już nic nie wrzucałem na kanał, a więc postanowiłem się odezwać po jakimś czasie, aczkolwiek jest to filmik o tyle oryginalny, że przeczytam tutaj po prostu fragment książki po śląsku. Chodzi mianowicie o We Muminkowej Dolinie, czyli W Dolinie Muminków, przełożone na etnolekt, na język śląski. Dlaczego to robię? Ponieważ sprawia mi to niesłychaną frajdę. Od pewnego czasu, 3, 4 miesięcy, mam fazę na Śląsk, mam fazę na język śląski, na wszystko, co ze Śląskiem związane, ale nie przypuszczałem, że tyle frajdy może sprawić czytanie książki dla dzieci. No, może nie tylko dla dzieci, bo Muminki też czyta się właściwie w każdym wieku. I z góry przepraszam za niedoskonały akcent. Uczę się dopiero śląskiej godki, ale zobaczcie, jak fajnie wygląda fragment takiej światowej literatury po śląsku. Jest to moment, kiedy Muminek jest już zmieniony w trola na skutek wejścia do zaczarowanego kapelusza i nie poznaje go nikt z jego przyjaciół. Muminek mioł coroz to wiyncyj szpasu. „Rejchtyś”, pedzioł yntlich. „A jo myśloł, co tyn Muminek to je taki gist”. Rajculka miała już tego za tela i napoczła ślimtać. „Ciś sam stōnd”, znerwowoł sie Rajculek, „abo dostaniesz szmary”. „Dobre, dobre”, ôdpedzioł uchichrany Muminek, „dyć ino was za bozna robia, fest żech je rod skuli tego, co mi tak przajecie”. „Żodyn ci niy przaje”, rozciepoł sie Sznupek. „Raus! Pōdźcie, wyciepnymy tego ôszkliwego krōla, co nam bydzie szerydzić naszego Muminka”. I wszyscy ciepli sie na boroka Muminka, kery ani sie niy spomiarkowoł, za czym leżoł na ziymi, a jego kamraty prali go szłapkami abo ôgōnami. W tyn czas do lauby wlazła Muminkowo mamulka. „Co wy sam, bajtle, pochodźcie?” spytała. „Jo tukej niy chca żodnych hajōw”. „Pierymy krōla Kalifornii”, wyrklerowała Rajculka. „Lejcie mu, bo to gizd”. Muminek yntlich wygramolił sie, zmynczōny i znerwowany. „Mamulko”, ryczoł, „to ône napoczli, we trzech sie ciepli na mie samego boroka, fto to widzioł?” „To je richtig gańba”, uznała Muminkowo mamulka. „No ale tak po prowdzie, to ftoś ty je, maszketny stworoku?” „Nerwuje mie już ta gupio graczka”, rozciepoł sie Muminek. „To niy ma żodyn szpas, dyć to je jo, Muminek, a wyście sōm moja Muminkowo mamulka”. „Niy, tyś na zicher niy ma Muminek”, pedziała Rajculka. „Muminek ma take gryfne małe uszy, a twoje wyglōndajōm choby chynkle ôd rajzyntaszy”. Fychtniynty Muminek chyciōł sie za swoje uszy i richtig, to były choby jakeś inksze uszy. „No ale jo je naprawdy Muminek”, rozślimtoł sie, „po jakimu żodyn mi niy wierzi? Katać bych ôscyganioł. Muminek mo taki fajny mały ôgōn, a twōj wyglōndo choby śmiatek”, pedzioł Rajculek. I to była tyż prowda. Wylynkany Muminek pomocył sie po ôgōnie. „A twoje ôczy sōm choby talerze”, ciepnōł sie dur Sznupek. „A Muminek mo take gryfne małe ślipka”. „Ja, genau”, uznoł Wandrusek. „Wiysz, ftoś ty je? Tyś je wichlysz”, nazdoł mu Zmierzlok. „Ań fachowy kabociōrz, ani żodyn Muminek. Fto wiy, możno jakiś podciep”. „Richtig, żodyn mi niy wierzi”, ślimtoł Muminek. „Mamulko, wejrzyjcie sie na mie, katać byście niy poznali swojigo bajtla”. Muminkowo mamulka wejrzała na niego jeszcze roz, filowała mu w jego wylynkane ślipka, aże yntlich pedziała: „Ja, to je prowda. Tyś je richtig Muminek”. Pozdrowiōm.